Matv^taai 1430, Cing-Jaa Yinh nyei waac-beiv. Beiv mangc Lugaa 14 zaang 15 yiemc da'nyeic 24 yiemc, 22 zaang da'yietv yiemc. Yesu aengx longc waac-beiv njaaux zuangx mienh. Da'nyeic yiemc, ninh gorngv, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh se hnangv dauh hungh mbenc ninh nyei dorn nyei cing-jaa hnaangx nor. Da'faam yiemc, mbenc ziangx ninh paaiv ninh nyei bou mingh heuc cingv liuz nyei kaeqv mienh daaih, mv baac kaeqv mienh maiv oix daaih. Da'feix yiemc, hungh diex aengx paaiv ganh deix bou mingh mbuox wuov deix kaeqv mienh, Yie nyei cing-jaa hnaangx mbenc ziangx aqv. Ngongh gouv caux ngongh dorn junc hliangv ziangx nyungc-nyungc mbenc nzoih, gunv daaih nyanc hnaangx aqv. Mv baac cingv liuz nyei kaeqv mienh maiv guen maiv sic nyei gorqv-mienh mingh zoux gorqv-mienh nyei gong. Maaih dauh mingh ndeic, maaih dauh mingh zoux saeng-eix. Zengc wuov deix zorqv hungh paaiv mingh nyei bou zoux doqc yaac daix daic. Hungh diex qiex jiez haic ziouc paaiv ninh nyei baeng mingh mietc nzengc wuov deix daix mienh nyei mienh, aengx buov qui ninh mbuo nyei zingh. Nqa'haav hungh diex aengx mbuox ninh nyei bou mbuo, Cingv jaa hnaangx mbenc ziangx aqv. Yie cingv ndaangc nyei kaeqv mienh maiv puix daaih. Ninh mbuo ih zanc mingh wuov, meih mbuo ih zanc mingh wuov jaai-horngc lorz buatc mbu'ziex dauh oix zuqc heuc daaih bieqc yinh. Wuov deix bou ziouc cuotv mingh ganh diuh jauv, gan diuh diuh jauv buatc mbu'ziex dauh, maiv gunv kuv mienh fai mienh waaic mienh, yietc zungv heuc daaih. Mienh ziouc buangv nzengc yinh mi'aqv. Hungh diex bieqc mingh mangc kaeqv mienh ziouc buatc maaih dauh maiv zorng puix mingh yinh nyei lui-houx. Hungh diex naaic, Youz aah! Meih maiv zorng puix mingh yinh nyei lui-houx, meih hnangv haaix nor duqv? Bieqc wuov dauh mienh yaac maiv maaih waac dau aqv. Hungh diex ziouc mbuox heuc mbuox bou zorqv ninh nyei buoz zaux ndoh jienv dorh ninh mingh guangc ga'nyiec hmuangx nyei dorngx, yiem wuov bungx-sin bungx-qiex nyei nyiemv ngaatc jienv nyaah diev. Yesu aengx gorngv setv mueiz waac cingv daaih nyei mienh camv, mv baac ginv daaih nyei mienh zoqc. Naaiv se beiv mbuo sienx nyei mienh, sienx longx fai mv sienx longx fai? Sienx longx. Ninh gorngv, ginv daaih nyei mienh zoqc, cingv daaih nyei mienh camv. Nor dauh mienh naaic nzou-zinh nyei jauv. Beiv mangc Maako 12 zaang 13 yiemc taux 17 yiemc, Lugaa 20 yiemc, 20 zaang 20 yiemc, 26 yiemc, 15 yiemc. Maaih deix Faa^li^si Mienh cuotv mingh caangh laangh daav za'eix oix nduov Yesu gorngv dorngc waac. 16 yiemc. Ninh mbuo ziouc paaiv deix ninh mbuo nyei sai-gorx cuotv caux deix gan Helotv Hungh wuov jauv mienh mingh lorz Yesu. Ninh mbuo gorngv, Fin-Saeng aah! Yie mbuo hiuv duqv meih hnyouv zaqc Tin-Hungh nyei jauv, meih yaac njaaux duqv zien. Meih yaac maiv mangc haaix dauh nyei hmien weic zuqc meih maiv mangc haaix dauh zoux hlo faix fai, zoux hlo fai faix. 17 yiemc. Wuov nyungc tov mbuox yie mbuo, meih hnangv haaix nor hnamv? Mbuo cuotv nzou-zinh bun Lomaa nyei domh ziuh hungh, Si^saa, se dorngc mbuo nyei leiz fai? 18 yiemc. Mv baac Yesu hiuv duqv ninh mbuo nyei za'eix se waaic haic ziouc gorngv, Meih mbuo naaic deix beih zaangc hnyouv njuotv nyei mienh aah! Meih mbuo weic haaix diuc oix nduov yie gorngv dorngc? 19 yiemc. Zorqv norm cuotv nzou nyei nyaanh bun yie mangc gaax. Ninh mbuo ziouc zorqv norm nyaanh bun ninh. 20. Yesu naaic gaax ninh mbuo, Naaiv haaix dauh nyei fangx caux haaix dauh nyei mbuox? 21 yiemc. Ninh mbuo dau, Si^saa nyei. Yesu ziouc mbuox ninh mbuo, Hnangv naaic, haaix nyungc Si^saa Hungh nyei oix zuqc bun Si^saa Hungh. Haaix nyungc Tin-Hungh nyei oix zuqc bun Tin-Hungh. 22 yiemc. Ninh mbuo haiz liuz naaiv deix waac ziouc mbuoqc horngh haic yaac leih nqoi ninh mingh mi'aqv. Nor dauh mienh daic aengx haih nangh daaih. Beiv mangc Maako 12 zaang 18 yiemc, 27 yiemc, Lugaa 20 zaang 27, 40 yiemc. 23. Dongh wuov hnoi maaih deix Saa^lu^si Mienh daaih lorz Yesu. Saa^ndu^si wuov jauv mienh gorngv, mienh daic mingh maiv haih nangh daaih. Ninh mbuo naaic Yesu, Fin-Saeng aah! Mose gorngv, se gorngv maaih laanh mienh maiv gaengh maaih fu'jueiv mv baac ninh daic mi'aqv, ninh nyei youz oix zuqc longc nyaanh guaav zoux auv wuov weic duqv fu'jueiv funx gorx nyei buonc. Yie mbuo maiv naaiv zinh ndaangc maaih siec muoz-dorn. Dorn-hlo dorng jienv jaa, maiv gaengh maaih fu'jueiv, ninh daic mi'aqv. Youz ziouc longc ninh nyei nyaanh guaav. Da'naix caux la'gauv La'saan aengx mingh longc la'cic yietc zungv longc jiex nzengc yaac fih hnangv nyei maiv maaih fu'jueiv, ziang naaic daic nzengc mi'aqv. Nqa'haav wuov dauh m'sieqv dorn yaac daic mi'aqv. Hnangv naaic, mienh daic mingh aengx nangh daaih wuov hnoi, wuov dauh auv funx benx haaix dauh nyei auv? Weic zuqc ninh mbuo yietc zungv longc jiex nyei. Yesu dau ninh mbuo, Meih mbuo dorngc nzengc aqv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv Ging-Sou yaac maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv. Daic mingh nyei mienh nangh daaih wuov zanc, ninh mbuo ziouc hnangv yiem tin-dorngh nyei fin-mienh nor, maiv longc auv longc nqox. Gorngv mienh daic mingh aengx nangh daaih wuov diuh jauv, Tin-Hungh mbuox meih mbuo wuov deix waac meih mbuo maiv doqc jiex fai? Tin-Hungh gorngv, Yie se Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh, I^sakc nyei Tin-Hungh caux Yaakopv nyei Tin-Hungh. Ninh maiv daic, ninh maiv zeiz daic mingh nyei Tin-Hungh nyei, daic mingh nyei mienh nyei Tin-Hungh. Ninh se mienh nangh mienh nyei Tin-Hungh. Zuangx mienh haiz Yesu hnangv naaiv nor njaaux, ninh mbuo gengh mbuoqc horngh haic, longc jienv jiex nyei leiz. Beiv mangc Maako 12 zaang 28 yiemc taux 34 yiemc, Lugaa 10 zaang 25 taux 28. 34. Faa^li^si Mienh haiz gorngv Yesu zoux bun Saa^ndu^si Mienh maiv maaih waac dau, ninh mbuo ziouc gapv zunv daaih. Ninh mbuo nyei guanh maaih dauh njaaux leiz nyei fin-saeng oix nduov Yesu gorngv dorngc waac. Ninh ziouc naaic gaax, Fin-Saeng aah! Yietc zungv leiz-latc haaix diuh gauh longc jienv jiex? Yesu dau, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv. Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Naaiv se hlo jiex gauh longc jienv jiex nyei leiz aqv. Da'nyeic diuh yaac fih hnangv nyei, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mose nyei Leiz-Latc caux zuangx douc waac mienh njaaux nyei yietc zungv waac longc naaiv deix i diuh leiz zoux gorn. Norm nzaangc, nzaangc-jieqv. Giduc hnangv haaix nor zoux Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun? Beiv mangc Maako 12 zaang 35 yiemc, 37 yiemc, Lugaa 20 zaang 41, 44, 41. Faa^li^si Mienh corc yiem zunv wuov zanc, Yesu naaic ninh mbuo, 42, Meih mbuo hnangv haaix nor hnamv? Giduc zoux haaix dauh nyei zeiv-fun? Ninh mbuo dau, Giduc zoux Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun. 43. Yesu aengx naaic ninh mbuo, Wuov nyungc, Singx Lingh weic haaix diuc bun Ndaawitv heuc Giduc zoux Ziouv? Ndaawitv gorngv, Ziouv gorngv mbuox yie nyei Ziouv, Zueiz jienv yie nyei mbiaauc maengx bung, zuov yie bun ninh meih nyei win-wangv njiec meih nyei zaux-ndiev. Se gorngv Ndaawitv heuc ninh zoux Ziouv, Giduc hnangv haaix nor haih zoux Ndaawitv nyei zeiv-fun? Maaih haaix dauh haih dau yietc joux Yesu yiem naaic hnoi daaih maiv maaih haaix dauh gaanv naaic haaix nyungc ninh aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.